ngasi Honorable Governor ga ngasi unazare unibagi main points ti karino haiba matamda akoigi Manipur da huzik thoiba thodok siga ya mari leinaba akoigi suspension operation gi agreement se abrogate tawbiyo haiba se mipum khudibang lauri si yam thuna tawdaba yaroi haiba gi cherol amsu thamjarame aduna sidagi achauba impact amma la ibani makoin tawning kusi tawbagi poram la ibani sidagi la ibani adubu sidang sunataba si kuki gi sagai khudingi khulai paiba kangu lehelibase makoin tawning kusi tawba sagai khuding khulai paiba kangu leiba militants kangu nipu manga gi mathak leiribase sidi komain tawbagi asi kari dawagi tawri ibana makoin koigi tawning kusi tawribase kari dagi nona haijagi haibagi laksabani haijai basida koigi main oina sigi makoigi tawribase hereditary chieftainship akoigi chief ningthau singsina kuki gi taba jaga singsigi ningthau singsina tawning kusi tawbadagi ningasi achauba akoigi ngasigi irang ama tholakibase sigi achauba role ama yauribani aduna sahi 53 mamangda pass tawramba 1967 da pass tawramba matamdu da Manipur se union territory ori statehood phangdri sai ngasi dagi sahi 53 mamangda pass tawgiba ektubu hojiba Manipur da mapung phana channel dribase karigi no haibase wahang amo ina hangjerami aduna yam thuna koi all Manipur hill areas acquisition of the Chief Rights Act 1967 se Manipur da mapung phana chana hanbiro aduga koi democratic country da tawning kusi koi kuki gi chief ningthau singsina tawning kusi tawribase si tahonba yade democratic wahan thok leiroi aduna hoji ek su pass tawkraba sigi hereditary chieftaincy se lauthokna ba chahi 53 mangda ek su pass tawkraba hojiba Manipur da mating mapung phana chana dribase sinani andaki irang achoba tholakpasida achoba role laurei base sina suni ana haizirami adudagi central government dagi state government da nomadic chin kuki leiribase akoigi Bharat ke achoba constitutional rights schedule tribe phangam thoktana phangal leiribase si article 342 gi matung ina akoi state government dagi recommend tawdadi yaroi dabanina sigi matang da su haizarame do mahakna sigi matang si phajana committee ma sembagi wari ma CM na piba leire aduna sigi akupa sidi government ga committee semaga whole CSO pullaga tana daba yaroi habagi ma thama e do ngasai akoigi hill areas acquisition act 1967 do mapung phana chatna hanbagi matang da haiba matam da mahakna kumbirapada sigi wasi akoigi honorable CM yauraga punap khanaraga kaidobagi pass tawdribano haibado khanabam thoi haibagi ma thambirei adudagi akoigi main huziki leiriba NRC 1951 gi cut off year da oi mayamna budi puthopire ado akoi state ki governor moina akoigi implement tawni hairaga akoigi yamna pangal le NRC ma chana handragadi leiriba mapane gi changcha leiba illegal immigrants se akoigi census ta loina khangabani official and unofficial da loina khangabani masing thingam dana villages sengalakpa unnatural growth hengalakpa se loina khangabani aduna as a head of the state among oina madam na sigi pangal le NRC se yam thuna chana hanagaba implement tawnabado sinaba tawsina haizarami aduga gasi huzik leiriba main oina huzik relief camp ta huzik wariba dei masa relief camp da asiba yauksalakpa adagi di makoigi karma tholakpa kanbadi yadaba si myam si akoina tajaba matamda sen khainaraga yam wana tawba su yawe haibagi paulai jaga kharada ado sig myam si government na phajani yengjanbiu kaina makoi se yamna warabani aduna huzik thama pan henjalaklabani makoigi phajana backup tawnaba every section da komaina backup tawnaba senbiu haibagi pothamjarami aduga khurkhul da su nahan kuki gi militants kangu na pipe kakthala aga tawda kurkul da huzik ising yam thina waraga lari base sigi matang su panjaba matamda sigi note akoi adugi information bibiramo mahakna makha yengjage na haijari aduga huzik red zone da lariba relief camp da natabida red zone da lariba adagi loijing loya da lariba chingkhong chingya da lariba aduga relief camp da lari mayam se koigi makoigi machagi lari kamain tamgadoino adagi di schools ki fees ta loba yawi dai private schools ta sen lorok pa yawi dai lorok adagi government school da su oza su da ba mayam ma problem se create to mayam lai aduna makoi singi future angang singi future se akoina sem da yade government na sem da yade aduna lairiba education sector se su soidana ba madam gi site gi su kita initiative hena lobirangani adu hena lauraga makoi gi akoigi angang sing sigi future education sector se da kanida soidana ba full backup 100% backup only not for relief camp da laiba su laire adu matung da red zone da laiba akoigi loijing loya da laiba chingkhong chingya da laiba ngasi kanung kanda kuki singsina kapthara katono khangdana lairiba jaga sing sida su makoi sing da su yam effective on lairiba ne da makoi sing si su fully backup bibi mathau tai haidsu haizarami aduna leiriba akoi Manipur ki situation se akoi ne initiative laura kanda yamna tuna Manipur se tangdu laitana lainabam ta hona minasi koi na community amadangi natraga amadangi wari na tsd illegal immigrants mapane changjal abani makoi na pari khulai se yamna sophisticated weapon oirabani aduna sigi myam se akoi thama pan henjal laklabne mayam se khamtheng na ware sigi solution se yam tuna porokna bo hona minasi na haizarami